Da, kala di ta gari. Hasina Debbarma aswk din kolokma je bisna khulaiwi rugi manjagwi tongmani, tabuk je Dara Pohor bai Bishal bono Guwahati o tilangwi tabuk hamwi phaikha. Hamwi phaiwi tabuk khusi wngkha Hasina Debbarma. Bini bwsajwk rugi hamani bagwi bini ama hambai risini ri paiya hinwi hambai rikha je Tiprasa lukurokno. Tei Bishal bai Dara Pohorno bo hambai risini ri paiya hinwi hambai rikha. Belai belai kheno ang hamjaksukha, ang jora twi bwkha jotono belai belai khe ang hamjaksukha. Tei lukurokno je chubanairokno borokno bo dhonyobad rwo. Belai belai kheno ang hamjaksukha lukurokni phan bai. Boni bwsa, boni khoksa, boni phan bai khe ani bwsano nogo kiphilwi twlangma wngkha, ang belai hamjakha, logi, ano logi rinai ani yongchungno. Borok bo satung hiya, watwi hiya. Aro airport ni phaikha hwnkhe no, jokhon tei phaikha hwnkhe no, oro nok chwng bara o hapri maya ko, aswkhaino doctor o thangwi ha kwlainai watwi, watwi kwlaiwi thangwi borok phunuk laikha. Borokno bo ang aswk khe bwswk khe abo hai se manliya, bambwi banse bai se saui maya khok se. Chwng norokni mungsa nangya, norokni hamari se nango. Borok tei bo kaham khe tongo. Borok luku bai sinijak kho. Yong songmani no ang borok logi tongwi se khe ani bwswk twlang. Borokno se dai borokno pai phlaiya hambai, borok se hambai abo langma se thago. Borokno bansi bai bambwi lobwi se saui toni maya kho. Aske hamjak ang borokno. Je sini manma, chwng je sini manma khlaijao ta. Sinai, ta khe. Da, kala di ta gari. Kare, kare, kare. Kare. Kala sini. Da, kala sini gari. Sini gari. Thangla sini, tata, bye bye.